Horas madihamu amanami dohot inanami. Yarenon singkat deta di manuguton, ima bab walu sada silehon-lehon. Asing ni hata persea, hata na asing musa na menarik di basar rohaku di Yohanes 3:10 nomi, ima sada hata dilehon. Di mulana pikir do, ikom raparangan na berju, asa boy banget tu surgo. Jalau pikir muse, ikona aktif mai ba maula sudena, akar ritual agamai, asa boy ba masuk tu surgo. Ada tiki ujar Yohanes 3:10 nomi, debatado naro madapat tonau, mangalehon anak na ima Jesus, dang au nama dapat to debata. Hatan itu hatan nama dokon, ay songono dolong nirone debata di pertibion. Pola do anak na sasarai di lehon, ima Jesus, asonang mago, ganup na persiatu Jesusi. Di bahasa rohaku agamai, terus may song salak jolma, na marusaha laun aku tubuh manugi jaman ang surgo. Hape, yang go de rohani debata, halwaun, na debatado, nama dapat to jolmai, marhite-hite anak na Jesus. Agama mengajar hon, iko maraparangan na berjuhita, asaboy bangun tuar jauhnya debata. Hape yang go halwaun, manang hangulu saliling-liling na ima, na debatado mga lihon anak nai ima Jesus mandapatok kita. Agama do haluaon dang holan na marasing ala itong maralos itutudoy. Tuksuhyado debata mga lihon agama nasik tuhita. Na matsagok aturan dot paretta. Manang ritual agama. Alai adong sara silihon na ima anak na Jesus. Macalung si tutudo roha, alang udang hala Kristen berpikir na agama do dilihat debata tujol mai. Alai agama na dumenggan sian agama nasing. Pikir si songoni salah doi. Di bahini do masih gudang maka jol mau berpikir yang gua haluau ni boy dapat ala ni perniulan. Apa dak song ni? Dang di boto na sida, yang gua haluau ni, si leho-leho dari bata sabing doi. Gagal do na sida memahami, na asida uruhani di bata ada pak kita. Detik adong holong, disima hita adong rohala mangalehon. Sada terus tudos, ya sada ina nama kaholongi geleng na, iko lehonon na sudah na kana uli na denggat tuanak kon na. At sugari sa halak inay kon mga lehon ginjal na tuanak kon na. Rela do iba na mga lehon ginjal na ito anak kon na. Ditiki na na mga lehon ginjal na ito anak kon na. Danganong pola sigararon niya anak kon na. Nanggo apala sa rupiah sa bingpe. Nung nga jelas, yang go holong ni debata, lubi do siyan holong ni Jolma. Ala holong dorohan ni debata, dilehon manak na nasasada itu hita ima Jesus. Asa nomor setahun nombe hita dia penarokko. Secara alamiah, sahalak na opportunities do yang guau. Nama cemaul majua kasih leon na denggan nauli siadongan. Lumubi mei siya nakahalak na marpangkat, manang halak na terkenal. Songoni mana sa debata. Tung sa juaku do, hanguluan na sa lileng na nasiyan ibanay. Tikir na denggan 36 tahun salpu, hubuk kamarohak kumanjalo sila ni debata, nasudeng gani, ima hanguluan sa lileng na. Toho, waku sa lilingon, holan na huboto do Yohanes 3:10 nomi, di baga sa perbinoto aku. Nalokot dito hutokku. Jalah pakai doi, holan kepentingan ujian, dohot pamer sabing. Ala disadari, tikibuk kamarohakku jala persea, hudokma.
Tuhan, julma perdosa doau. Mau lihat masih loliomu, anakmu Yesus Kristus, nang pola mati dia benar silang. Lau mabuat sudia kadusaku. Hujakon ma Yesusi, gabe si palua, jala si parmah diau. Muba maau mulai setiki. Hamu bau di diriku, satu nuaing. Guk dami maau di basar rohaku, ala dosaku dot pangolesyoku, nung ngadi gara di Yesus di hau bener silangi. Adong dosa adalah sendiri rohaku, ala naku boto muse, nang situ tudu au, gabi anak ni debata. Jalai bana do, majaga dohot menjamin ngolukku. Ditiki, pas doro aku, nang dapat tuduh hangulu seling-liling nai. Song nang dijajihon na, di Yohanes 3 ayat 10. Las nero aku, dang holan 36 tahun na salpu. Ala itu top do satu nuang, lamu martaba-taba. Macam kurang do halamar pikir, mulu haluau ni, sada hal namat medui. Buhama mulu holan na persia sabing, jala menjalu Yesus, songo si paluan iba. Ditiki anak ko menjalu gijal senaturasna, macam medui barengon. Ala sa sitong na, damat meti, yang godi inata na manubuhon ibana. Terus-terus na dumenggam muse, ima hatu buata, di pardagingon. Ditikir tubuh kita, dang tahilala, ahana hacit. Haruar dohita sesubon ni naturasta, dang arong setahun otak. Malusia anak kon, hatu buah ni, macam orang situ tudo. Alai malusia naturasta boru, macam duduk situ tudo penyiapan na. Pola mar mudar-mudar, ibana. Holan, lau manubuhon, hitayanak konna. Songoni do tong haluan ni hala Kristen. Macam hirana murabe rengon. Aleta boto ma. Natung macam dok do di tau jis. Di hau bener silangi. Dilicing ibana. Ditujangi ibana. Dipastap ibana. Jala muse. Dohot direhei. Nang ditijuri. Tung si taunon na mahacit si tutudoi. Molo sadaya enak komandok. Masa murado. Hatu tubui. Ale molo ina madok. Tung na macay borat si tutudoi. Terus mai. Salah Kristen na madok. Haluaw ni. Sadahal na met-met-doi. Jol mai. Dang mengatusi. Boha persuk ni si taunon ni Jesus. Nang dilewat tu jol mai. Na di halo mo debata sian hita holan persea sabindo. Persea mahita di Tuhan Yesus Kristusi. Masih gudang agama di pertibion na boy si hutonon. Ale hola sadar si palua. Si payhut agama do hamu amang inang manang. Nang di jala hamu do si paluai ima Yesus Kristus. Buhanu aeng. Nang si huto Yesus do hamu. Nung nga persia hamu tu debatana mandok. Malo persia ho di Yesus Kristus. Madapot hangoluan sa liling-nililing na maho. Mauliate ma di debata siala anakmu. Mauliate ma Jesus. Ala oloho mate manubusude na kadusakku. Hujalo maho. Gabe si palua diau. Hata nauli na boy pepota ima.
agama dohot haluaun dang hola na marasing. Alay tung marauli si tutudoi. Maulay ate madamang dainang siya lang dibigi hamuna renungan singkat di manugoton. Sape, tunapasok pa hita mo sa marisugot. Tuhan Yesus ma mamasuk-masuk.